Mpejeje gushikiriza ijambo mu nama ihuza urwaruka rwo muri aka karere ko muri Afurika y'ubuseruko, ku izina rya nyiricubahiro mu gihugu cacu c'Uburundi, Général Major Evariste Ndayishimiye. Twebwe rero urwo rwaruka rw'Uburundi narwo nyene rwabifatikanije n'abandi, baheza tuja kwihweza ingene boja inama kugira ngo iminsi yose na ntaryo urwaruka rwumve ko rwo rwa mbere ruhamagarirwa kubungabunga amahoro n'umutekano, kuko amahoro n'umutekano igihe bitabonetse nta n'ikindi kintu na kimwe c'iterambere gishoboka. Duhamagarira urwo rwaruka kugira ngo rwame ruzi rwibuka kandi yuko ariko kazoza k'ibihugu vyacu muri kano karere. Bisigura yuko rero ari bo bategerezwa gufata iya mbere mu kubungabunga ayo mahoro n'umutekano. Hama twaciye twongera turabashikiriza abandi bihugu bigenzi vyacu yuko muri iyo nzira yo gufata mu mugongo urwaruka, leta y'u Burundi, leta mvyeyi, leta nkozi, yamaze kugira ibitari bike mu nzira zo gufata mu mugongo urwo rwaruka, kuko murazi neza yuko hari banke, la Banque des Jeunes, imaze kujaho. Turamaze kubahimiriza kugira ngo bahurire mu makoperative ku misozi yose y'igihugu cacu c'u Burundi, tukabahimiriza kuba bahurira mu mashirahamwe kugira ngo bafatane mu mugongo, bakorana imyuga, bakorana uburimyi n'ubworozi, bakorana iby'ubushakashatsi ka byinshi. Rero leta ntaco itagize ko bafate mu mugongo, kuko aho bogize ati mu gushira mu migambi yacu bashoboye kuronka, bakabura ingene bashobora kuronka uburyo bwo kubishira mu ngiro. Iyo banki rero nico gituma yahavuye ivuka, ikongera igaheza igafata mu mugongo ico gisata c'urwaruka. Hanyuma kandi n'abapfasoni, harimo n'ubundi rwaruka rw'abapfasoni rutari ruto, nabo nyene bashoboye kuronka ibanki ibafata mu mugongo. Eka mbere n'irya banki irya bitaga Banque Agricole, nabo nyene abo bose bayishikiriye hamwe n'urwaruka n'abapfasoni bashobora kubijamwo. Bakengurutse rero iyo ntambwe tugezeko. Hanyuma na cane cane coco tuba turabisubiramwo, murazi yuko muri kano karere no kw'isi Uburundi bwama butumwako igihe haba hageze kuja kugarukana aho hose amahoro n'umutekano uba wasinzikaye, igihe ivyo bihugu biba vyifuje ko twoja kubafasha.